Hello, family members. Video ekta loikena ahi ase apni khan ke. To lucky draw karne ase. To etu laga kineka ase koile to moi laga sathi para kobole ase. Te tai logot di ase. Hi, family members. Sab bi bhale thakibo biswas ase. Aru etu la video toh sathi moi jun para apni khan ke kineka thanks nidi. Etu karne apni khan ke lucky draw ekta banai di ase. To etu lucky draw te tinjun manu ke pabo. Tinjun manu laga banai di ase. Aro apni khan para etu video te etu lucky draw te moi kineka olabo, eneka bhabana kura etu video te apni para comment kuribi. Moi la video etu ke, moi jun la video etu ke comment kuribi. Apni laga capital aro nickname. Capital hosa laga lobi. Capital toh hosa laga loi kena nickname likhibi. Aro etu nickname loi kena hi moi jun para lucky pot te loi jabo. Apni la nickname toh loi kena. Aro toh lucky wheel ase, tate olai dibo lucky wheel te. Pot la naam ase wheel toh. To apni khan para eni moi jun laga video etu subscribe kurina sai thake, to moi jun bi bishi khushi pai. Etu karne moi jun khushi pa laga apni khan sab ke kineka thanks dibo napare. Etu karne bona laga ase. To para tak apni laga nickname dibole napauribi de koi kena etu koi ase. Aro kali date 1 hobo July. To date 1 July 12 baji, 12 tak te apni la nickname comment rukhibo. 12 baji par hoise koile to etu accept nokoribo. Aro apni laga Gmail te duita nickname ahise. Duita ahise koile to moikhan to accept nokoribo. Ekta ahibo lage. Gmail ekta te ekta nickname ahibo lage. To duita ahile accept nokoribo moi jun para. Etu karne etu bi apni khan to janibi. Aro etu moi jun para itya apni khan la nickname tu loi kena Saturday din te list kuribo. To etu list kura aro apni khan ke kun olaise, nickname tu kun olaise koi kena etu bi apni khan ke video te show kuri dibo. Kun olaise etu show kuri dibo. Aro naam list kura bi apni khan ke show kuri dibo, dikhai dibo, etu video te ahibo. Sunday ene 6, 7 te upload kuri dibo kun olaise. Aro etu WhatsApp number bi etu time te dibo video te. Video te moi jun la WhatsApp number etu time te dibo. Aro apni para ene phone kuribole bi pare. Itya moi jun kote ase etu tu nokobo. Hoile bi apni para etu moi jun ke phone kuribo pare WhatsApp number dile. Aro account number nohoile ene transport laga kiba kibi gari thakile kobole pare moi jun ke. Eneka ekta dibole ase, etu karne tinjun manu ke dibole ase. Etu para apni khan kun olabo najane, subscribe kurina kiman jun ase moi jun ke support kura, tai khan karne bonai di ase. Aro notun thakile bi subscribe kuribi. Apni khan notun thakile bi subscribe kuribi. Aro comment te itya koa nishina dibi. To aji la video to etu takai ase. Apni khan mon dina bhal para dibole koshish kuribi. Aro sathi khan ke bi share kuribi etu video to. Subscribe kurina nickname tu disu koile ami khan ni etu la naam bi jai jabole ase. Etu thousand thousand maju te, 100,000 maju te kun olabo tinjun etu select kuribo. Etu karne bonai ase. Moi jun laga video apni khan eman khushi para sai thake. Aro moi jun tu apni khan kun kun para sai ase etu najane. Hoile bi moi jun bi khushi pai ase de koi kena etu koi di ase. Bishi khushi pai ase apni khan moi jun ke eneka support kura tu. Aro narukhi kena sathi khan ke bi eneka share kuri thakibi. Aro like, comment kuribole napauribi. Aro moi jun laga video te bi ene apni khan para, "Hey, etu tu thik nai. Apni etu name tu eneka ase, nohoile ba kotha tu thik nai." Eneka ene comment kuribi de. Moi jun bi etu janibole ase. Apni khan eku koa nai koile moi jun age te jabo naparibo. Apni khan para moi jun ke kiman koi, kiman complain kuri, aro kiman like di, kiman comment kuri, etu nisna moi jun bishi advantage hobo. Etu karne apni khan ke etu bi request kuri ase. Aro Nagamese prai koi, English tu hoile moi khan najane. Etu pra ki kobo, pronunciation tu bia hobo pare, apni khan hangsa tu nahangsa dibi. Toile mane apni khan ni understanding kuribi de koi kena, moi khan, moi jun pra ki koi ase, etu apni khan pra buji pabi koi kena, etu koi ase, koi di ase. To video tu etu tak tak khatam kuri di ase. Sab ke bye bye, aro next video te log kuribo.